Usted me dice, cuente. Échalo. 1, 2, 3. Échalo. La bulla de los carros, va, la bulla. Cuente, a ver. Échalo de una vez sin contar. Suspendemos fotos. ¿Qué quiero que le haga? Tienes el bueno. La movida ahí entre toda la vara, ve al toque. Sí, no, sí, cambiamos. Vamos a ver, dijo el Diego que nunca vio. Y aquí con la payada aquí ya. La retajila. Ya, tonto, parece una muerte. Ya, pues, compa, alto mero. Ahora se viene la tajila. Ve, ve.